Mheshimiwa Kerage. Mumroyo mchugaiga. Mheshimiwa oyo Kerage. Muma etenga acholese kiama kia UDA. Lakini no tole amo. Muwanja tukolere gas. Ganda babod. Abangina mura. Obwata abana batatu. Kwanyole chisari. Chisari isatu. Chibarongo. Batatu chibarongo. Chibarongo. Monsi ko bagongo kiole. Oyonde onyoro oyo muga okoroma. Ngio okora. Oso kumutiwa ko muroseriero ngoli ababande barokwa baba kanya okora. Ngio okora. Yani akorome onyako motera ngandome. Omwana oyo ino nomya tanya kondoma. Lakini mbaroro bataye tukumtura mukano robe. Osoko mubekanse kwa mwake kiboko. Kwa mwira ni Robert kago sinya kwa mwero ngoli etabwati sukani. Osana bere oyo ntoko korato neregasi no MCA bwe wodie chi program ne chinyinge tobwati ntaite kubatenga chipara isano isatu chirena ke chireto igwana ntenere akamanya wochigora ne chipara chinde chipale chinde dokwana geteri getengereri kiomiti enchoro kegogi getunwa liongata na Masaba road echichonsi gokolekana chire bono iga Masabo yes nagesusu SDA lianyambeche mbiyande echi nechi para chonsi ipi tuabeka amo chirosiwe umuchando olengoro abantu tuabwate chi contractor 400 contractors oyo mojo beke kebuse oyo mobeka maraba